Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunami allamiut nunatsinniittut amerlinerat inuiaqatigiinni aningaasaqarnikkut peqqissumik ingerlanerani pimmat pissusissamisoorluinnartoq sulisitsisut isumaqarput. Piffissamilu matumani nunami allamiut taama amerlatigilerneri aporfiunngitsoq SIK aamma isumaqarpoq. Det her, det er den seneste statistik, vi har omkring beskæftigelsen af udlændinge i Grønland. Nunami allamiut Kalaallit Nunaanniittut 1860-iusut kisitsisit kingulliit ersersippaat. Tamannalu sulisitsisunit arajutsineqanngilaq. Nunatsinnimi sulisut 11 procentii nunanit allaneersuupput. Taamaanneralu ajoriinnagassaanngitsoq sulisitsisut pisortaat nassuiaavoq. Jamen, det er jo udtryk for en positiv udvikling i samfundet. Inuiaqatigiinni ajunngitsumik ineriartortoqarneranik ersiutaavoq. Suliat soqutiginartut annertuut sanaartorneqaleruttorput, taakkulu sulisussaqartariaqarput. Taamatullu suliartorlutik tikittoqaraangat Kalaallit Nunaanni sulisitatut nalunaarsorneqartarput. Nunatsinnilu innuttaasut ikiliartornerat sulisitsisuniit aamma malinnaavigineqarpoq. Så har vi jo også set generelt befolkningstallet falde i Grønland. Kalaallit Nunaanni innuttaasut ikilinerat takuarput. Kisiannili suliat suliniutitsinnullu sulisunik tikisitsinikkut sunniutaa allamut sangutippaa. Nunami allamiut nunatsinniittut SIK-miit aamma malinnaavigilluarneqarput. Nunatsinni sumiiffinni soorlu Tasiilami Kitaatalu Kujataani suliffissaaleqiffiusuni sumiiffinni allani sulisussaaleqineq aaqqiivigineqarsinnaasoq SIK-p siulittaasua isumaqarpoq. Soorlu assersuutigalugu Tasiilami ukiuni kingullerni suliffissaaleqineq 20-25 procentii inissisimajuarsimavoq. Maannakkut aamma Kujataani suliffissaaleqineq aamma annertuvoq. Taamaattumik siullerpaamik isumaqarpunga suliffissaaleqiffiusuminngaanniit sulisussaaleqiffiusumik eqaannerusumik aaqqiisinnaasariaqartugut. Taanna ingerlaannassapput. Illoqarfinnilu sulisussaaleqiffiusuni inissaqartitsiniarneq aamma aporfiusartoq Jess G. Berthelsen nassuiaavoq. Eqaannerusumillu aaqqiisinnaanermut SIK-p siulittaasua siunnersuutissaqarpoq. Soorlu massakkut periarfissaavoq aningaasaliisoqartarpoq ilaqutariit nuunnissaannut aningaasaliillutik. Taannalu isumaqarpunga immaqa aningaasat tassunga atorneqarsinnaasut amerlineqartariaqartut, taamaalilluni ilaqutariit aamma sulisussaaleqiffiusuni kitaanut soorlu assersuutigalugu Tasiilaminngaanniit kitaanut nuussinnaaniassammata. Nunami allamiut nunatsinniittut marloriaatingajaanik amerlanerulersimanerit imminermini aporfittut SIK-miit isigineqanngitsoq siulittaasoq oqarpoq. Sumiiffiit ilaanni nassuerutigisariaqarparput sulisussaaleqigatta. Assersuutigalugu avannaani Uummannap eqqaani angalagatta nunaqarfinni tamangajilluinnaqqissaani sulisussanik amigaateqarput. Ilaatigullu aamma Uummannami aamma sulisussanik amigaateqarlutik. Taamaattumik una tassa pitsaanerpaarpaajussagaluartoq sinerissami suliffissaaleqisut sulisussaaleqiffiusunut nuussinnaappata. Nunami allamiorpassuit nunatsinniinnerat maannakkuugallartoq ajornartorsiutitut isiginagu siulittaasup oqaatigaa. Massakkuunngitsoq pissutigalugu tassa sumiiffiit ilaanni sulisussanik amigaateqartut, kisianni soorlu assersuutigalugu sumiiffiit ilaanni ajornanngippallaaqaat tikisitsineq. De lande, vi rekrutterer fra. Sulisitsisuttaaq nunami allamiut nunatsinnut suliartortut amerlinerat ajunngitsutut nalilerpaat. Det er i hvert fald sundt, at der er så meget gang i økonomien. Aningaasaqarnikkut ingerlalluartoqarnera taamatullu sulisussanik pisariaqartitsineq qularutissaanngitsumik peqqinnartuuvoq. Sulisussaqarsinnaanerpullu tamaat isigalugu pitsaasuuvoq. Taama oqarlunga suli sulisussanik amigaateqarpugut. Sulisitsisuniit misissuititsisimanertik qanittumi saqqummissasoq pisortaq naggasiivoq. Jeg vil vurdere, at vi nok ligger og mangler en seks. Naak sulisussanik tikisitsisaqareeraluarluta inuit 600, 700 missaanniittut suli amigaatigissagigut nalilerpara. Nunami allamiut nunatsinnut suliartortut aningaasarsiaat nunaqavissut aningaasarsiaannut sanilliullugit appasippallaarujussuarnersut sulisoqarnermut pisortaqarfiup, politiit SIK-miillu misissuiffigisariaqarai SIK-p siulittaasuata Jess G. Berthelsenip aamma oqaatigaa. Nunatsinni aallaasit pillugit inatsit suli sukaterneqanngilaq, naak politikerit sukaterisoqarnissaanut tapersersuigaluartut. Sukaterinissap utaqqinerani nunatsinni aallaamik aallartoorfiginnittoqartarpoq, ajornarpaamik toqumik kinguneqartartumik. Aatsaat maannakkut ammarsinnaanngorpara. Nunatsinni aallaasit pillugit inatsit sukateriffigineqassasoq Danmarkimi nunatsinnilu Naalakkersuisut 2018-imi aalajangerput. Kisianni taamanerniilli inatsisip allannguutissaa suli utaqqisaavoq, piniarnermummi inatsit aatsaat allanngortereerpat inatsisip allanngortinneqarnissaa Naalakkersuisunit kissaatigineqarmat. Nunatsinni aallaammik aallartorfiutittarnerit ajornartorsiutaangaatsiarput. 2018-imiillimi maannamut inuit qulit aallaammik aallartorfiutinnertik toqqutiginikuuaat. Ajornartorsiut uteqattaartuuvoq. Pingaartumik meeqqat aallaasinik isumannaarlugit inissitaanngitsunik imassalinnillu meeraqatiminnut aallartorfiginnittoorsinnaasarmata. Innarlerujussuarnermik ajornerpaamillu toqumik kinguneqartumik. Aallaasit eqittarfiisa parnaarsaammik parnaarlugit isumannaarneqarsinnaanerat politiinit tikkuarneqarpoq. Aallaasit pillugit inatsisip allanngortinnissaanut Inatsisartuni Inuit Ataqatigiit sulissutiginneqataapput, Inuit Ataqatigiillu maanna naalakkersuisooqataalersimagaluartut suliaq arriitsumik ingerlavoq. Tassami taamatut ajortigisumik atorneqartarpat tamatta inuiaqatigiit isigisariaqarparput ajornartorsiutaasoq aamma sakkut paarineqarneranut tunngasoq. Aallaasit parnaarneqartarnissaannut politiit isummernerannut Hans Aronsen aamma isumaqataavoq. Aallaasit pillugit inatsimmik allannguinissamik paarmaarussineq Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip paasiuminaatippaa. Imaappoq aamma akuerinngilarput isumaqatiginagulu aallaaniarnermut piniarnermullu inatsit aatsaat suliarineqareerpat aallaasinut inatsisip sukaternissaa eqqarsaatigalugu imaluunniit allanngortinnissaa eqqarsaatigalugu. Taakkua imminnut attuumassuteqanngillat. Hans Aronsenip aallaasit pillugit inatsimmik allannguinissamut paarmaarussineq politikerit nunatsinni piniarnermik kultureqarnitsinnik innimiginninnerannik ilaatigut peqquteqarnerarpaa. Sivisuallaarput tassa taassuma suliarineranut. Kisianni tassa aamma inuiaqatigiit piniarnermik annertuumik ingerlatsiviusut, soorlu nunatsinni taamaattumut tamatta piniarusuttarpugut, piniakkanillu ulluinnarni nerisaqarusuttarluta. Taamaammat aamma taakkunani atuisuummata taakkua qanoq aamma kissaateqarnerat, peqataatinniarnerat aamma pingaartorujussuupput. Piniarnermut inatsisip allanngortinnissaa Inatsisartut aappaagu upernaakkut ataatsimiinneranni aappassaaneerneqassaaq. Pingajussaaneerneqareerpat aallaasit pillugit inatsit nutaaq suliarineqalissalluni. Nunatsinni aallaasit pillugit inatsit 1992-imi akuerineqartoq ulloq manna tikillugu allanngortinneqarnikuunngilaq. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Kommune Qeqertalimmi qinikkat marluk illuatungiliuttunut Siumumut ilaasortanngorput. Taakkua tassaapput borgmesterip tullia siulleq Frans Lundblad aamma Karl Tue Nathanielsen. Kommunip allaffissornikkut aaqqissuussaanera tamatumunnga peqqutaanerpaajusoq Frans Lundblad oqarpoq. Kommune Qeqertaliup kommunalbestyrelsiani Inuit Ataqatigiit inunnik marlunnik ikilipput. Taakkua tassaapput borgmesterip tullia siulleq Frans Lundblad Karl Tue Nathanielsenilu. Taakkua partiimut kommuniminni ikinnerussuteqarluni illuatungiliuttumut Siumumut ilaasortanngorput. Taama pinerannut Kommune Qeqertaliup kommuninngoqqaarami allaffissornikkut aaqqissuussaaneq atuligaa peqqutaavoq. Ajoraluartumik kommunitta nutaatut aaqqissuussaanerata uagut qinikkatut oqartussaassuserput atorunnaarsilluinnangajassimagamiuk. pissaaneq. Taassuma assersuutigaa Kangaatsiami Aasiannilu inunnik isumaginninnermik suliaqarfiup missingersuutaasunit 21 millionit koruuninik sippuisimanera aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortatut ilisimasimanngikkikkit. Kommunitta nutaatut aaqqissuunneqarnerata ajortortaasut tassa tamakku ilagivaat. Paasissutissat pingaarutilerujussuit uagut ataatsimiititaliani ilaasortaasugut ilisimasassagut, ilisimaneq ajoratsigit tamanna uggornartorujussuuvoq. Inuit Ataqatigiinnut ilaasortaajunnaartut kommunip aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaanut inuanut aamma ilaasortaapput. Kommune Qeqertalimmi Inuit Ataqatigiit marlunnik ikilinerat taakkua amerlanerussuteqarnerannut allannguuteqassanngilaq. Partiimmi Atassutip ilaasortaatitatuaa Naja Christensen suleqatigalugu kommunimi issiavinni 15-iusuni maanna suli arfineq-pingasunik ilaasortaqarput. Illuatungiliuttunngorneq nuuttumit iluarisimaarneqarpoq. Qilanaarpunga aamma ataatsimiititaliani Siumukkut uanga suleqatigilluartareerakkit. Frans Lundblad kiisalu Karl Tue Nathanielsen Inuit Ataqatigiinnit tunuarnerisa saniatigut Akunnaami nunaqarfimmut aqutsisunit Gert Nielsen, Ikamiunit Ole Johansen, Niaqornaarsummiillu Hans Jeremiassen aamma Inuit Ataqatigiinniit tunuarlutik Siumumut ilaasortanngorput. KNR-ip Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen Inuit Ataqatigiinneersoq Frans Lundbladip isornartorsiutaa pillugit apersorniarlugu sisamanngormat attaveqarfigigaluarpaa, tamannali sisamanngormat iluatsinngilaq. Tunumi angerlarsimaffinni suliffeqarfinnilu internetsimut attaveqaatit oqarasuaatsinullu angallattakkanut mobildata kipisaqattaartuarneri innuttaasut qatsuppaat. Tunumi attaveqaatit kipisaqattaartuarnerat Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarfigisinnaaneraat Inatsisartuni ilaasortaq aamma apeqquteqaateqarpoq. Internetsimut oqarasuaatsinullu angallattakkanut internetsimut attaveqaat mobildata Tunumi kipisaqattaartuartarnerat Tasiilami ilinniartitsisup qatsuppaa. Ukiut marluk missaanniilerput internetterput iluamik alersinnaanani. Julia Maratsi Tasiilami Alivarpimmi uani ilinniartitsisarami ilinniartitsissutit ilaanni internet pisariaqartittarsimagaluarpaa. Sulippitsinni uagut aamma alersinnaanngilarput, soorlu ilinniartitsigassagutta internet alertugu, kaavittarpoq, tiiminnaaqqittарпут kaaverusaartunik attaluaagaluartumik qamiinnaqqittariaqartartugu. Tasiilami angerlarsimaffinni allani internetsimut attaveqaatit kipisaqattaartarneri aamma maluginiarsimanerarpaa. Suliffimmiinnaanngitsoq ittoqarfimmittut, ertasimaffimmittut, tamaasa attaveqaatit aatsaat qameqqittartugu, boksilaassigit qameqqiaraalugit ikeqqittartugu. Wi-Fi suli piivarput kisianni artaqalerput alersinnaanagit. Tunumi attaveqaatit attaviluttuarneri Inatsisartuni ilaasortap Siumumeersup Lars Poulsenip aamma ilisimaarilluarnerarpaa. Tamanna Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarfigisinnaaneraat pillugu apeqquteqaateqarpoq. Paasitinneqarpunga tassa attaveqaatit kipiluttunartorujussuarmik maannakkut inissimaffeqartut. Allaat sulisinnaaneq killeqalersimalluni. Allaallumi isiginnaarutit makkua Netflixit, Viaplay ilaat ilanngullugit ajornarsivissimallutik. Taamaattumik tamanna iluariunnaarlugu Naalakkersuisut nassuiaateqarnissaat tassani killiffigisimavara. Tasiilami internetti pitsaanerulerlunilu sukkanerulerniassammat Tusass 2020-mi Tasiilami qaamataasakkut nassiussanut nunami tiguaraavittarpoq. Taannalu iluaqutaavallaarsimanngitsoq Tasiilarmiut Inatsisartunilu ilaasortaq isumaqarput. Taamaammat iluarsinissaanik neriuuteqarput. Neriuutigiinnarpara piffissami qaninnerpaami attaveqaatigut pitsaanerulissasut nunatta sineriaanituulli. Neriuuteqaraluarpugut piffissaq qanittoq soorlu atsersuuliittugu juullikkunni ukiortaakkunnili Danmarkimi ilaqutaqarpugut, soorlu uanga Danmarkimi qilerneqarpunga, qalanngileqarpunga. Taakkua attaveqaatit alertinnaaluni oqaluaqaliinngusutsinnaagaluarpakka, qameqattaanngitsoq uppalinniuneqattaanngitsoq. Tasiilami eqqaanilu internetsimut attaveqaatit attavilunneri Tusassimiit aajuttisimaneqanngitsoq. Aaqqinniarlugulu suliniutigineqartoq Tusassimiit marlunngormat naatsumik taama akissuteqarput. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Aalisartut Kattuffiata SQAPK-p Naalakkersuisut Upernavimmi Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani sinerissamut qanittumi aappaagumut qaleralittassiissutigerusutaat iluarisimaarpaat. Sassissutit nuannersut peqqinnartullu Kalaallit Nunatsinni atuuttariaqalermata. SQAPK-p siulittaasua Niels Christian Vetterlein KNR-imut taama oqarpoq. Naalakkersuisut Upernavimmi Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani sinerissamut qanittumi aappaagumut qaleralittassiissutigerusutaat ukioq manna pisassiissutaasunit oqimaannerunatillu oqinnerunnginnissaat tusarniaassutini allaqqavoq. Tassa imaappoq, sumiiffinni taakkunani pingasuni katillugu 28.050 tons qaleralittassiissutigerusunneqarput, naak uumasorsiuut Pinngortitaleriffimmeersut 16.438 tonsinik siunnersuigaluartut. Sulisitsisulli peqatigiiffiata Naalakkersuisut qaleralittassiissutitut siunnersuutigisaat qaffasippallaarsoraat. Tunngaviusumik isigigaanni pisassiissutitut siunnersuutaasut aqutsiveqarfinni pingasuusuni qaffasippallaarput, peqatigiiffik tusarniaanermi akissummini taama allappoq. Tamanna KNR-imit itisilertikkumagaluarparput iluatsinnaguli. Tuluit tusagassiorfiata BBC-p arnanut nunarsuarmi tamarmeersunut isumassarsitsinerpaanut 100-nut allattorsimaffik saqqummiuteqqammerpaa. Kalaaleqaterpullu Naja Lyberth arnat soorlu EU præsidentiata Ursula von der Leyenip allallu arnat nunarsuarmi ilisarisimaneqarluartut soorlu Ukrainep præsidentiata nulia Olena Zelenska peqatigalugit BBC-p arnanut nunarsuarmi isumassarsisitsinerpaat 100-t allattorsimaffianneeqatigai. Naja Lyberthimmi nunatsinni spiralilersuisoqarnikuunera arnani siulliulluni ammasumik oqaluttuarinikuuaa. BBC-llu allattorsimaffianut ilanngunneqarsimanani isumaqangaatsiartoq Naja Lyberthip KNR-imut oqaatigaa. Tuppallernarpoq maluginiarneqarsimagatta eqqugaasoqatikkalu atugarisimasagut akuerineqarsinnaanngitsut pillugit taamatut malunnartinneqaratta. Soorlu tapersersorneqarluni nunarsuarmioqatigiinni. Nuummi arsaattartut klubbiat B-67 Danmarkimilu pissartat klubbiat FC København suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiillutik atsioqatigiipput. FC Københavnilu siullermeerluni nunatsinneersunik klubbimik suleqateqalertoq. Suleqatigiinnerullu iligiinni arsaannerup ineriartortinneqarnissaanik siunertaqartoq B-67 tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Nuummeersut B-67-imut ilaasortat Danmarkimilu FC Københavnimut ilaasortat imminnut tikeraarnikkut nittartakkatigullu naapeqatigiittalissasut B-67 nalunaarummini allappoq. Taakku saniatigut sungiusaamik aqutsisunilu pikkorissaanerit ilaatigut aamma ingerlanneqartalissallutik. Meeqqat inuusuttullu toqqissisimaffiusuni sungiusarsuarsinnaanissaat pingaartinneqartoq B-67-ilu suleqatigiinnikkumalluni FCK-mut attaveqarmat assut soqutiginnissimallutik FCK-mi klubbini suleqatigiinneq aqutsisoq Aanarp Toft nalunaarummi issuarneqarpoq. Tassunga tunngatillugu B-67-imi siulersuisunut ilaasortaq ima oqarpoq. Nammineq piumassutsimik sulisortugut sukataarlutik ulapingaarlutillu sulinikuupput. Sungiusaasut arsartullu ajunnginnerpaamik sinaakkusersuarmallugit. Siullermeerlutillu Kalaallit Nunaanni timersornermi pisortamik sulilersitsinikuullutik. Pingaartitaarput ineriartornissaq, taamaammat naalagaffeqatigiit akornanni nunanilu avannarlerni suleqatigiissutit assigiinngitsut inissinnissaat anguniarsimavarput. Inuusuttut Danmarkimut Savalimmiunut Islandimullu arsariarnissaannik periarfissinnissaat suleqatigiilernerup aamma siunertarigaa Kenneth Kleistip nalunaarummi ilanngullugu allaaseraa. Atlantikkut qulaallugu timmisartoq nutaaq Tuukkaq Kangerlussuarmut pingasunngormat siullermeerluni mimmat Qanoruumiit malinnaavigaarput timmisartorsuarlu alakkarterlugu. Tuukkaq Frankrigimiit akunnerit tallimat sinnerlugit timmereerluni Kangerlussuarmut meqqaarmat innuttaasunit tikilluaqquneqarluarpoq. Timmisartorsuaq nutaaq silataaniit isigalugu Norsamit allaanerussutaasinnaasunik nassaarfigiuminaappoq. Soorlu una kiassarnera toorukku. Rækkemi 1-iminngaanniit 5-imut. Massakkut 24-nik kiassooq. Imarpik qulaallugu ukiuni 34-ni saqisutut atorfeqartup Birgitte Agger Nielsenip Tuukkap nutaartaasa ilaat takutippaa. Iggavimmi atortugut pisoqqat Norsamiittut ilaanni ilaa oqimaallutik artornarlutik pisaramik equngallutik, makkua tamarmik oqittuinnaallutik. Taavalu soorlu qullernut aquutit ikani saavaniittut. Taavalu assigiinngitsunik uku sammisassat, isiginnaarutikkut sammisassat, ugguuna aamma aqussinnaallugit toortaaginnarluni. Ukiuni taamannak timmisartumi saqisutut sulereersimasup timmisartorsuarmik aatsaat taama nutaatigisumi saqisuuffeqarpoq. Assorsuaq mutiugami aqukkuminarluni. Kalassinalaanngilaq? Kalassinalaarpoq, aatsaannguaq qulliit qamitertoorakkit ilaasut imaat niulersut. Tassuunaanngitsoq ugguuna alluat. Tuukkap atsiunnissaanut siunnersuutit tuusintit sinneqartunit Tuukkaq toqqarneqarpoq. Toqqaanermut Birgitte Agger Nielsen peqataasimanerarpoq. Timmisartugut atsiutissagaanni imaappoq tuunngaaq ila, miloriukkaanni siumuinnaq ingerlassasoq sukkasuumik tikiffissani tikillugu. Taavalu Norsamut aamma ilaalaarluni, ilaa Norsaq tassunga aamma tuunngaamut aamma atortuugami. Taava taakkua atassuteqarput aamma imminnut. Jeg har haft vores skytsengel med her. Norsaq Tuukkarlu imminnut atassuteqarneri Norsami ukiuni kingullerni 15-ini aquttuusup Frankrigimiillu nunatsinnukarnermi aquttuusup aamma naqissuserpaa. Er hun ikke fin? Norsaq er jo 24 år gammel, og det her fly er jo spritnyt. Norsaq ukiunik 24-nik pisoqaassuseqarpoq. Unali timmisartoq nutaarluinnaavoq, tassaniipporlu assigiinngissusaa. Norsaq paarilluarnikuuarput, taamaattumik assigiinngissutaat aamma takuneqarpallaarsinnaanngilaq. Timmisartorsuarmi ilaasut ikilisinngikkaluarlugit assartugassat amerlanerusinnaasut aquttuunerup nassuiaatigaa. Air Greenlandip pisortaanera tulluusimaaqaaq. Og meget stolt af vores medarbejdere, der har designet. Tulluusimaarutigisorujussuuaralu sulisutta qaffasilluinnartumik timmisartup ilua ilusilersormassuk. Aliikkutassaqartitsinermilu systemit ilusilersorlugit. Tassa suleqatigut nunaqavissut kalaallit ilusilersuisuupput. Tamannalu tulluusimaarutigisorujussuuara. Frankrigimiit nunatsinnut tikittut ilaat naapippagut. Nuanneqaaq, aamma alutornaqaaq, immikkuullarissoq aqqut atoratsigu, kisianni aqqutaa nuannarisorujussuuarput, aamma atortorissaarutit massakkut nutaaliat, iPadsit, nutaat, filmit, amerlasoorpassuit, ilai ilanngullugit. Naalakkersuisut siulittaasuat aamma naapipparput. Tulluusimaarnaqaaq, inuiaat kalaallit tulluusimaarutissaqarpugut, nunarsuarmioqatigiit taamatut inuppassuarujorujussuarnik innuttaasullit naligalugu taamatut uagut aamma alloriarsinnaasaqarnerput taamatut uppernarsaqqikkatsigu. Aammalu nunarsuarminngaanniit tikikkuminarsarnerput, aammalu uagut nunarsuarmut angalasinnaanitsinni siuarsarnerput alloriarfigeqqipparput taamaalilluta. Tuukkaq sisamanngormat Kangerlussuarmiit Københavnimukarpoq. Københavnimiit siullermeerluni ilaasoqarluni decembarip 19-ianni Kangerlussualiassalluni. Juullimut tunissutissanik tamatta eqqarsartartugut qularnanngilaq. Juullimulli Allatorluinnaq aamma tunniussoqarsinnaavoq, tassa iliuuseqarnikkut. Nujalerisut Inooraq Heilmann Kreutzmann Emilia Lennert Dahlilu angerlarsimaffeqanngitsunut pingasunngormat akeqanngitsumik juullimut tunissuteqarput. Angerlarsimaffeqanngitsummi akeqanngitsumik killorpaat. Nujaleriffik Salon Inuit iserlugu juullerpalaaq. Juullerpaluttut nipilersorpalaarlu. Sådan. Takanna. Uaniissaq. Nujalerisut inunnut aalajangersimasunut ullumikkut immikkut piffissaqarput. Ullumikkut angerlarsimaffeqanngitsunik akeqanngitsumik killuisugut. Siorna aamma taamaalioratta. Inooraq Heilmann Kreutzmann kiisalu Emilia Lennert Dahl nujalerisutut namminersortuupput Sisimiunilu angerlarsimaffeqanngitsunut juullileraangat akeqanngitsumik killuisarput. Ajunngilaq, misilissavarput. Suu, ukiorpassuit qanoq uummammioqigakkit angerlarsimaffeqanngitsut Danmarkimili najugaqarallaratta. Taava 2015-imi Nuummi piviusunngorteqqaarpara, taava tassa namminersortunngoratta. Qanoq. Piviusunngorteqqikkusullugu, tunniusserusullunga pikkoriffinni. Taamaaliorusussimavunga. Sisimiuni angerlarsimaffeqanngitsutut nalunaarsorneqarsimasut 14-iupput, akeqanngitsumillu killortinnissamut periarfissaq angerlarsimaffeqanngitsut atorluarpaat. Iluaq. Nuann. Qujanartumillu aamma suleqatiga imaat piumasorujussuugami. Taannartaa iluarpoq. Namminersortutut sulineq nuannersuugaluarluni akeqanngitsumilli ajunngitsuliorluni aamma nuannersuusoq oqaatigaat. Nuannertorujussuuvoq aamma taamatut tunisinnaalluni nuannerpoq aamma atorneqarluarluni tiguneqarluarluni nuannertorujussuuvoq. Ja. Angerlarsimaffeqanngitsunik akeqanngitsumik killuisalernissaq oqaluuserilluareerlugu juullilernerani akeqanngitsumik killuisalerniarlutik aalajangersimapput. Tassa ukiut kingulliit aallartippugut taamatut misilikkusullugu. Inoorarlu eqqartorujussuunikuugatsigu namminersulerutta taamaaliorusulluta. Taava juullimut nuannernerugami juullilermat taamatut tunisinnaallugit. Ajunngilaq. Tuu. Sådan. Yes, ui. Illillu. KNI A/S aamma angerlarsimaffeqanngitsunut assigiinngitsunik tunissuteqarpoq, soorlu ilaatigut atisanik oqortunik ukiorsiutinik tunniussivoq. Taakku atisat nuiartereernerup kingorna tunniunneqarlutik. Tamakkuuppullu sapaatip akunnera una takutikkusutagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput isiginnaarneqarsinnaallutillu. Qujavugut isiginnaaravit, sapaatip akunneralu naalluarniarisiuk.